Olen alati käinud e-valimas, aga hiljuti kuulsin, et hääletada saab ka paberi peal. Ma siis hakkasin uurima, kuidas paberi ja pliiats töötavad. Tuleb välja, et pabervalimistega on palju probleeme. Tegin katse ja avastasin, et pabervalimisel võimalik rünnata tikkudega, sest paber, nagu me siit näeme, põleb. Minu hääl läheb praegu korstnasse ja ma ei tea, kas riik ka sama probleemi on tuvastanud. Aga nagu me näeme siit, siis kõvaketas, mis on e-valimiste garantii, kõvaketas ei põle. E-valimisel käib isikutuvastus digiallkirjaga. Digiallkirja on pea võimatu võltsida. Paberi peal allkirja võltsimine on väga lihtne. Siin võltsib kolleeg minu allkirja. Pabervalimisi korraldavad mingid suvalised kohalikud igal pool üle Eesti. Kuidas sa usaldad kõiki neid sadu inimesi? Mõni on loomaarst, mõni on põllumees. Mida teavad nemad turvaprotseduuri reeglitest? Panevad kaamera kabiini lakke ja vaatavad, kelle poolt naaber hääletab. Kodus e-valides ei ole kaamerat laes. E-valimisi korraldavad kõrgharidusega teadlased ja eksperdid. Neid usaldan mina rohkem. Paberile võib kirjutada mida iganes. Keegi võib võtta sinu paberi ära ja panna teise paberi asemele. E-valimise sellist probleemi ei ole. Eelmistel valimistel oli lausa 80% häältest paberi peal. Ma ei saa aru, miks me endiselt lubame sellist ebaturvalist asja. Minu sõltumatu hinnang on, et pabervalimise peab kohe ära keelama. Isegi laps võib tikkudega mängida ja kogemata paberhääle põlema panna. See on tõsine risk. Jaapanis on jõutud nii kaugele, et nemad ei kasuta paberit isegi tagumiku pühkimiseks. Neil hoopis arvuti pritsib ette ja pärast fööniga laseb kuivaks. Meie võiksime ka edasi liikuda ja unustada paberi.